Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Ayah Jamila, ondel-ondel yang cantik jelita. Nah teman-teman, sekarang Ayah lagi ada di Stadion Pakansari teman-teman. Wih, pemandangannya cakep bener ya teman-teman. Kata temen Ayah di mari ade ondel-ondel. Nih kayak begini nih ondel-ondelnya. Ih, cakep bener ya. Makanya pengen ketemu teman-teman. Di mana ya? Ayah udah muter sampai 10 kali, sampai kaki ayah gempor, kagak nemu-nemu juga nah ondel-ondel. Gimana ya temen-temen ya? Ampun dah, susah bener. Temen-temen, dari bau-baunya ya, ayah kagak nyium ondel-ondel. Roman-romannya kagak ada di sini temen-temen ondel-ondelnya. Tapi ayah kagak nyerah temen-temen. Kudu dapet nih ondel-ondel ya. Ya teman-teman, kita cari dulu dah. Gimana ya? Nah teman-teman, nih di jalan pulang nih, ternyata ada ondel-ondel lagi jalan. Ah, ayo panggil dah. Ah. Oi, Pak. Yeh, dia kagak ngeliat. Tungguin di mari dulu dah. Ntar ayo suruh panggil. Ayo panggil ke sini suruh joget. Tong bilangin suruh joget ya. Iya Pak, mari joget dulu di mari Pak. Ayo Pak, joget di mari. Nah iya gitu. Hehe, kenapa Po? Ayo kok disuruh joget sih? Iya dah, ayo joget dah. Gimana Po jogetan ayo keren kan? Hei, iya Po, iya cakep jogetannya. Ngomong-ngomong Po, ayo tadi udah nyari di stadion, ngapain kagak ada sih Po? Hehe, lagian si empok nyari aye di stadion, emang aye pemain bola. Hahaha. Lah, iya ya, salah ya aye. Tapi kata temen aye di sono ada ondel-ondel, makanya pengen nyamperin ke sono. Ngapain empok kagak ada di sono? Hehe, soalnya aye tadi diuber petugas lupa kagak pakai masker nih Po. Jadi aye juga buru-buru nih Po. Aye kudu pulang dulu ya Po. Udahan dulu ya Po, aye kudu pulang nih Po. Aye takut kalau diuber petugas, tak aye ditangkep deh Po. Aye buru-buru. Lah, bentaran amat jogetnya. Oi, belum juga aye puas ngobrol-ngobrolnya Po. Ya ampun, Po. Po, Po, ayo udah dah, hati-hati ya di jalannya Po. Oh, buru-buru dah pulang, pakai masker. Ha. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Ayah Jamila, ondel-ondel yang cantik jelita. Teman-teman, semenjak Ayah terkenal di YouTube teman-teman, gaya bener ya terkenal. Jadi banyak ondel-ondel yang nyamperin Ayah teman-teman, minta di videoin buat masuk YouTube katanya. Hah? Nah, ondel-ondel yang satu ini bikin Ayah iri lagi teman-teman. Cantiknya teman-teman, masya Allah dah, bener dah. Lihat aja nih videonya nih, cus yang kagak sabar nyok, nonton rame-rame nyok. Halo Jamile, Jamile, oi, apa Jamile? Siapa nih? Hilang bener ketemu Ayah ya. Jamile. Halo, Pak. Iya. Hai. Aduh, aye ngefans banget sama Jamila nih. Masa sih? Iya, kan Pak Jamila yang ada di YouTube itu ya. Iya lah, kok tahu sih? Aye udah kagak sabar, aye mau joget, Po, boleh kagak masuk YouTube Po ya? Ah, boleh. Dengan senang hati. Aye demen bener dah. Gini. Aye demen banget, Po, kalau banyak orang-orang yang makin suka sama ondel-ondel, Po. Halo teman-teman, nah, lihat aye mau joget nih, ayo Po kita videoin ayo Po, ayo Po. Iya nih, aye lagi siap-siap nih sambil aye videoin dah ya, joget dah. Iya. Po, ini gang senggol apa gimana sih, Po? Ayo pengen joget ribet bener ya, Po. Kagak apa-apa, yang penting kan aye videoin ntar masuknya, us, jogetnya Po heboh bener. Iya, Po, ayo saking semangatnya nih. Pengen banget ayo masuk YouTube terus nyapa teman-teman pecinta ondel-ondel, Po. Ya ampun. Iya. Tapi nih ayo sebenarnya bisa lebih heboh lagi, Po, kalau kagak sempit. Mwah. Mwah. Aduh, Po, gimana nih ya? Ah, body. Ngomong-ngomong Po, siapa namanya ngomong mulu dari tadi? Aye, aye, sebut saja Bunga, Po, karena lihat di alis mata aye banyak bunga-bunga. Mwah, mwah. Iya, emang sih kalau dilihat-lihat, ngomong-ngomong cantik bener nih. Alhamdulillah, Po, iya. Beneran dah. Cantik. Beneran, ada lesung pipitnya. Aduh, bulu matanya lentik, matanya biru. Halo teman-teman, kenalin Aye. Aye ini Empo Bunga, saingannya Empo Caca yang cantik. Empo kenal Empo Caca kan? Tahu juga Empo Caca. Iyalah. Iya, dulu dia saingan Aye pas jadi abang none Jakarta. Oh, begono. Iya, makanya Aye kenal bener dah. Iya. Emang cantiknya mirip-mirip dah. Iya dong, Po. Po Jamila juga cantik kok. Iya, Aye emang kagak ada tandingannya, tapi lihat Empo Bunga nih, Aye jadi ngiri bener dah. Iya, emang cantikan Aye gitu. Iya, eh. Halo, halo. Halo teman-teman. Aduh, ya Teman-teman lihat nih Empo Bunga cantik bener ya, wajahnya mulus, ada lesung pipitnya, bibirnya seksi teman-teman. Aduh, Dadah. Matanya biru. Oh, segitu doang kan videonya? Oh, Wah, terserah deh. iya. Kenapa emang buru-buru? Iya, Po. Pengen ada pemotretan, Po. Aye kan model. Iya. Dadah, Makasih ya, makasih. Hati-hati. Iya. Maaf ya, Po. Salam buat semuanya, Po. Iya. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.